pesta. Hari ini aku bakal menaik kapal ferry. Guys, maksud aku kapal ferry gede banget. Apanya tuh yang gede banget? Kapal ferry. Iya. Ini aku lagi di perjalanan menuju ke pelabuhan Merak. Jadi aku kalau udah sampai sana aku bakal kasih tahu di sana ada apanya. Kalian stay tune aja ya, terus di channel aku. Jangan di skip ya teman-teman. A few moments later.
Udah pipisnya? Udah, aku mau cuci tangan. Mas kena jam ya? Ya. Bisa, tutupnya bisa. Oke. Ayo ke depan. Ya, kita mau sewa kamar. Halo NGOO. NGOO. Kita mau owo. A few moments later. Yes, kita ada di dalam loh. Kita ada kunci banget tuh. Hai, kamu ngapain? Ih, bayi. Kalian pada ngapain? Oh my god, kok bobonya di situ? OMG. Nono. Kamu baby, Ao dulu dong, Ao. Halo, bilang dulu halo, halo. Bilang halo dulu. Halo guys, gitu. Halo. Guys, halo guys. Halo dulu. Ya Allah. Kan mana kan? Tenggorokannya jangan goyang-goyang. Gede banget kamu. Kita bentar lagi nyampe ke tujuan. A few moments later. A few inches later. 2 hours later.